Kole atu ke tatala e pō. Hanga muʻa ʻo fakahinohino kimautolu ʻOtua ki he palani fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula ʻi Loma vahe 9, vahe 11, ko e fuʻu misiteli moʻoni pē. ʻA e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ʻo mau moʻui ai. Taau mo kimautolu ia, ke mau fakatōmapeʻe kotoa pē ʻo hū kiate koe, mo fakamālōʻia ho huafa, mo ho poto, mo e loloto hoʻo ʻilo meʻa. Mau kole ʻOtua ke hanga muʻa ʻe he meʻa ko ia ʻo vaivai maʻu pē mau moʻui kiate koe, tapu kotoa pē, Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻA ia ko e pē ke u fakaangaʻi tala fakatapu kotoa pē. Hoko atu ʻetau kalasi Loma, ko ʻetau aʻu mai eni ki he, ʻa ia ko e uike hono ono eni ʻetau kalasi tohi Loma, ko ʻetau uike taʻe fakaʻosi pē uike kahaʻu ʻo e tohi Loma. Fakaʻosi ai vahe 12 ki he vahe 16, ē? Loma vahe 9 ki he vahe 11. Hangē ʻe talanoa ko e vahe 9 ki he vahe 11. Hangē ʻoku kiʻi afe ʻa Paula ia mei he tatafe ʻo e talanoa. Talanoa ʻo Loma. He ko e talanoa ʻo Loma, vahe ʻuluaki ki he vahe 3, ʻoku fai angahala kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau haoʻanga, tatau pē siʻi mo e Senitaile. Vahe 4 mo e vahe 5, tau maʻu foaki pē fakatonuhia tuʻunga he taʻataʻa ʻo Kalaisi, pea mo ʻene talangofua ki hotau ʻOtua. Ono ki he valu, ʻoku liliu ʻetau moʻui ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua, ʻetau talangofua ki he folofola, pea ʻoku hoko ai ha faitau ʻi hotau tangata ʻi loto mo hotau kakano, ʻoku talanoa ko e vahe 7, ka ʻoku tau maʻu ha mālohi ʻi he Laumālie, ke tau ʻai ke mate e ngaahi meʻa ʻa e kakano. Pea ko e kiʻi tatafe ko e vahe ʻuluaki ki he valu. Meʻa ngāue fakahinohino kitautolu. Kamata leva ʻa Paula ʻi he vahe 9 ʻo pehē, vahe 9 veesi ʻuluaki ki he 2. ʻOku ou lea moʻoni ʻia Kalaisi, ʻikai te u loi, fakamoʻoni kiate au foki ʻa hoku loto, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou mafasia lahi pea mamahi maʻu ai pē ʻi hoku loto, he ʻoku ou meimei fakaʻamu ke tuku au ko e motuhi ʻia Kalaisi, koeʻuhi ko hoku kāinga, ʻa hoku kāinga fakakakano. Ua tonu ʻetau ʻEiki, ʻai pē ʻia. Veesi ʻuluaki ki he tolu. Ko ia, he ʻoku maʻu moʻoni e kosipeli. ʻOku tau fakamoʻui ia, ʻoku fai, ko e meʻa ʻi heʻetau tui, ko e meʻaʻofa pē, pea ko e hā e meʻa, ʻuhinga ko e hā e, hā e taʻetui ʻa e tokolahi ʻo haʻa Siu kia Sīsū ko honau Mīsaia. ʻOku liʻaki koā ʻe he ʻOtua ʻene palōmesi ki ʻIsileli. ʻOku ʻikai ai ke ne ngaohi ke tui ʻa ʻIsileli ki honau fakamoʻui. Kapau ʻoku liʻaki ʻe he ʻOtua ʻene palōmesi ki ʻIsileli, te ne liʻaki ai koā ʻene palōmesi kiate kitautolu. Moʻoni foki ia. Ko ʻIsileli naʻe ʻalu atu fai ki ai e ngaahi talaʻofa, ngaahi palōmesi ko eni ʻo e fakamoʻui ʻa ʻene hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Kapau tau pehē kuo ne liʻaki, te ne lava pē ke toe liʻaki mo ʻene ngaahi palōmesi fai kiate kitautolu. Ko Loma vahe 9 ki he vahe 11, ʻoku ne tali e ngaahi fehuʻi ko eni. Ko e toe fakakaukau ʻa Paula ʻoku pehē, kuo ʻikai liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai ʻIsileli, ka ko ʻene palani fakamoʻui ʻoku lahi hake ia ʻi hono kakai, ʻi hono kakai ʻIsileli. Pea ʻoku mohu ʻaloʻofa ange ia ʻi heʻetau ngaahi fakakaukau. ʻOku kau kotoa ki ai ʻene palani fakamoʻui ʻa e Siu mo e Senitaile fakatouʻosi. Pea ʻoku kau ki ai foki ʻa hono fakamoʻui, hono fakamaau ʻo kitautolu. Tau feinga ke fakamatalaʻi ʻa Loma vahe 9, ʻi he vahe 11 ʻa pehē ni. Ko Loma vahe 9, ko e fehuʻi ʻoku tuʻu mai ai. Kuo liʻaki koā ʻe he ʻOtua hono kakai? Ko e tali ko ē ʻa Paula, mole ke mamaʻo. He ʻoku fili ʻe he ʻOtua hono kakai ʻo makatuʻunga heʻene ʻaloʻofa. Loma vahe 10 leva, ʻoku pehē ai ʻa e fehuʻi, ko e hā ʻoku ʻikai aʻusia ai ʻe he Siu e fakamoʻui? ʻOku fehuʻi ia ko ē, ē? ʻA e meʻa ʻoku ʻikai ke nau aʻusia ai ʻe he Siu ʻa e fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e tali ē, koeʻuhi he ʻoku nau tuli ki he māʻoniʻoni ʻaki ʻenau ngaahi ngāue, kae ʻikai ʻaki ʻenau tui kia Kalaisi. Pea ko Loma vahe 11 leva ʻoku toe foki e fehuʻi, kuo liʻaki koā ʻe he ʻOtua hono kakai ʻIsileli koeʻuhi ko ʻenau taʻetui kia Kalaisi? Mole ke mamaʻo. He ʻoku ʻi ai ha kiʻi toenga kuo fakamoʻui. He ʻoku kau ʻa Paula mo e kau ʻaposetolo, kau Siu ko eni kuo fakamoʻui. Pea ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli kātoa. Sai, ko Loma vahe 9, matala ai ki he tuʻutuʻuni fili ʻa e ʻOtua. ʻOku kamata ʻaki e mamahi ʻo Paula ʻi haʻa ʻIsileli. ʻOku ou lea moʻoni ʻia Kalaisi, ʻikai te u loi. Pea ʻoku fakamoʻoni au foki ʻi hoku loto ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ou mafasia lahi, pea mamahi maʻu pē hoku loto. He ʻoku ou meimei fakaʻamu ke tuku au ko e motuhi meia Kalaisi koeʻuhi ko hoku kāinga, ʻa hoku kāinga fakakakano. Ko e kakai ʻIsileli ʻa kinautolu, ko kinautolu ʻa e ohi, mo e nāunau, mo e ngaahi fuakava, mo e foaki ʻa e lao. ngāue fakalotu, mo e ngaahi talaʻofa. ʻOku nautolu e ngaahi tamai tupuʻanga, ʻoku nautolu, ʻa kinautolu naʻe mei ai ʻa e sino ʻo Kalaisi, ʻa ia ʻoku māʻolunga taha pē, ko e ʻOtua monūʻia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e tonu ʻetau ʻEiki. Ko e ʻOtua. ʻA ia ko hono fakamatala ʻoku pehē, palalau ʻe Paula ngaahi tāpuaki makehe ʻo ʻIsileli, ko e ohi, ko e langilangi, ngaahi fuakava, ko e foaki lao, ko e ngāue fakalotu, ko e ngaahi talaʻofa, ko e ngaahi tamai tupuʻanga, pea mo Kalaisi foki. Fakatupu meiate kinautolu. ʻOku nau maʻu e tāpuaki kotoa pē ʻa e ʻOtua, ka neongo ia, ʻoku nau liʻaki ʻe nautolu ʻa Sīsū. Nau taʻetui kia Sīsū. Ko ʻetau ke fakatokanga ai kitautolu ʻi he meʻa ko ia. ʻIkai ke lava ʻetau ngaahi tui fakaholo fakalotu, mo e lotu ʻetau ngaahi kui ke fakamoʻui kitautolu. ʻE lava pē ke tau tupu hake ʻi he siasi, pea ʻikai ke lava ʻetau fakamoʻui. ʻOku totonu ke tau hūfia ko e fānau mo kitautolu. ʻOku ou fanongo maʻu pē ki he kakai ʻoku pehē mai, ʻoku maʻu ko e lotu ʻenau ngaahi kui, ko ʻeku mahino ʻoku totonu ke tau ʻoku ʻikai ke moʻoni ngaahi meʻa. ʻI he palopalema leva, kuo liʻaki koā ʻe he ʻOtua ʻene palōmesi ki ʻIsileli? Sai, veesi 6 ki he 13 ʻo Loma vahe 2. Ka ʻoku ʻikai ke hangē ʻoku taʻeʻaonga ʻaupito e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ko ʻIsileli kotoa pē, ʻa ia kotoa pē ʻoku meia ʻIsileli. Pea ʻoku ʻikai ko e fānau kotoa pē, koeʻuhi ko e hako ʻa kinautolu ʻo ʻĒpalahame. Ka ko ʻAisake ʻe ui ai ho hako. Ko hono ʻuhinga, ʻilonga e fānau ʻa e kakano, ʻoku ʻikai ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kinautolu. Kae lau ko e hako ʻa e fānau pē ʻo e talaʻofa. He ko e lea eni ʻo e talaʻofa, ʻi he kuonga ni te u haʻu pea ʻe maʻu ʻe Sela ha tama. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē, ka ʻi he feitama ʻa Lepeka, mei he tokotaha ko ʻetau tamai ko ʻAisake. He naʻe teʻeki ai fanauʻi ʻa kinaua, pe teʻeki ai fai ha lelei pe ha kovi, koeʻuhi ke tuʻu maʻu e tuʻutuʻuni fili ʻa e ʻOtua fakatatau ki he fili, ʻikai ʻi he ngāue, kae ʻiate ia ʻoku ne ui. Naʻe pehē kiate ia, ʻe tauhi ʻe he ʻuluaki ʻa e kimui, ʻo hangē ko ia kuo tohi, ʻoku ou ʻofa kia Sēkope, ka ʻoku ou fehiʻa kia ʻĪsoa. ʻOku tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ko e tali ko ē ki he fehuʻi, manatuʻi ko e fehuʻi ē, pe kuo liʻaki koā ʻe he ʻOtua ʻene palōmesi. Mole ke mamaʻo. He ʻoku ʻikai ʻIsileli kotoa pē ʻa ʻIsileli, ke lau ko e hako kotoa pē ʻo ʻĒpalahame. He naʻe ʻikai ke fili ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsimeʻeli, ʻa ia ko e hako foki ia ʻo ʻĒpalahame, neongo ko e foha ʻo ʻĒpalahame. Ka naʻa ne fili ia ʻa ʻAisake. Pea fānau ʻa ʻAisake, naʻe ʻikai ke ne fili ia ʻa ʻĪsoa. Ka ne fili ʻe ia ʻa Sēkope. Pea ʻikai ke na fai ʻe naua ha lelei pe ha kovi. Naʻe kei manava pē naua kuo ʻosi fai ʻe he ʻOtua e fili. Pea ne folofola, ʻe tauhi ʻe he ʻuluaki ʻa e kimui. Veesi 12. ʻA ia ko e ʻuhinga ē, koeʻuhi ke tuʻu maʻu ʻa e tuʻutuʻuni fili ʻa e ʻOtua, veesi 11 ko ē ʻoku ʻasi mai ai. Ko e ʻOtua ʻoku ne fili, ʻo ʻikai maʻa e ngaahi ngāue, kae ʻiate ia ʻoku ne ui. ʻA ia ʻoku ʻikai ke makatuʻunga hotau fakamoʻui ʻa tautolu ē ko e pehē ko ʻetau ngāue. ʻOku ui kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau mamaʻo maʻu. Ko e meʻa ʻoku, ko e fehuʻi leva ʻe taha. Faihala koā ʻe he ʻOtua ʻene tuʻutuʻuni fili, Loma vahe 9 veesi 14 ki he 18. Pea ka ko ia, pea tau pehē ko e hā? ʻOku ʻi he ʻOtua ha taʻeangatonu? ʻIkai ʻaupito. He naʻe pehē ʻe ia ko Mōsese, te u ʻaloʻofa kiate ia ʻoku ou loto ke u ʻaloʻofa ki ai, pea te u angaʻofa kiate ia ʻoku ou loto ke u angaʻofa. Pea ko ia, ʻoku ʻikai meiate ia ʻoku loto ki ai, pe meiate ia ʻoku lele ki ai, kae mei he ʻOtua ʻa ia ʻoku ne fakahā ʻa e ʻaloʻofa. He ʻoku pehē ʻa e tohi ʻo kau kia Felo, ko e meʻa ni pē ʻoku ou fokotuʻu hake ai koe, koeʻuhi ke u fakahā ʻiate koe ʻeku mālohi, koeʻuhi ke ongoongoa ai hoku hingoa ʻi māmani kotoa. Pea ko ia ʻoku ne ʻaloʻofa ʻe ia kiate ia ʻoku ne loto ki ai, pea ʻoku ne fakafefeka ʻa ia ʻoku ne loto ʻe ia ki ai. Ko e tonu ʻetau ʻEiki. Ko e tai pē, ko e fehuʻi ia, pe ʻoku ʻi ai koā ha taʻeangatonu ʻa e ʻOtua ʻene fili pē ʻe ia ʻene kakai, pea ʻikai ke ne fili kotoa pē. ʻA ia ʻoku filifili māmani. Ko e fakamatala pē. ʻOku ongoʻi pē ʻe Paula ʻene tala mai ko eni, fili ʻe he ʻOtua ʻa ʻAisake, liʻaki ʻa ʻIsimeʻeli, fili ʻa Sēkope kae liʻaki ʻa ʻĪsoa, ʻe ʻeke ʻe he kaumeʻa, pe ʻoku ʻi ai ha taʻeangatonu ʻa e ʻOtua ʻene tuʻutuʻuni ke fili e taha, kae tuku e taha. Ko ʻene tali, ʻoku ʻikai ʻaupito. Ka ʻoku ne hanga leva ʻo leaʻaki mai, ʻEkisoto vahe 33 veesi 19, ʻa e lea ko ē naʻe fai ko ē ki ai. Te u ʻaloʻofa kiate ia ʻoku ou loto ke u ʻaloʻofa ki ai. ʻA ia faʻiteliha pē ʻOtua pe ko hai te ne ʻaloʻofa ki ai. Ko Felo, naʻe hanga pē ʻOtua ke fakahā kiate ia ʻa e mālohi ʻo e veesi 17. ʻOku ʻikai pehē ʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e kovi naʻe fai ʻe Felo. ʻA ia ʻoku ʻikai pehē naʻa ne ʻohake ʻa Felo pea ne fakatupu. Fai pē ʻe Felo e kovi. Ka ʻoku ʻaʻana ʻe he ʻOtua ʻa e totonu ke fai ʻaloʻofa, mo fai totonu foki ki he kakai kotoa pē. ʻOku ʻikai ha totonu ia ʻa e ʻOtua ke ne fakahaofi ha taha ʻo kitautolu. Manatuʻi ko tautolu kau angahala, ko tautolu ʻosi tausi. Fou mai ʻo lau ki ai ia ʻi he vahe 3, ʻi he 3, vahe 3, veesi 10 ki he 12, ko e pē ke ʻi ai ha taha ʻiate kitautolu ʻe tuha ke fakahaofi. ʻOku tau pehē ko e, ʻoku ʻi ai ha taha ʻe angatonu ʻe ʻOtua heʻene fili e tama ko ē, ka ke fili e tama ko ē. Lelei pē ʻOtua he ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kitautolu ʻe taau ke fili ʻe ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻilo. Tau fili kitautolu ʻo makatuʻunga ʻia Kalaisi. Sai, faleʻi ʻe Paula e tala fakatātā ko e tufunga ipu ke fakamahino ʻaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taʻeangatonu ʻe ʻOtua heʻene fili ʻoku fai. Loma vahe 9 veesi 19 ki he 24. Pea te pehē ai kiate au, ko e hā ʻoku ne kei lāunga ai? He ko hai kuo ne taʻofia hono finangalo? ʻIkai, ʻe tangata, he ko hai koe ke ke fakakikihi ki he ʻOtua? ʻE lea hake koā ʻa e meʻa kuo ngaohi kiate ia naʻa ne ngaohi ia, ko e hā kuo ke ngaohi ai au ke pehē ni? He ʻikai ʻoku ʻi he tufunga ipu ʻumea ke ne ngaohi mei he takaonga ʻumea pē taha ʻa e ipu ʻe taha ke ʻaonga lahi, mo e ipu ʻe taha ke ʻaonga siʻi? Pea kapau kuo finangalo e ʻOtua ke fakahā hono houhau, pea fakaʻilo mo hono mālohi heʻene kātaki, he kātaki fuoloa, ʻa e ngaahi ipu ʻo e houhau naʻe taau ke malaʻia. Pea koeʻuhi ke ne fakahā ʻa hono lahi ʻo ʻene angalelei ki he ngaahi ipu ʻo e ʻaloʻofa, ʻa kinautolu naʻa ne tomuʻa teuʻi ke hākeakiʻi, ʻio, ʻa kitautolu kuo ne ui, ʻikai mei he kakai Siu pē, ka mei he kakai Senitaile foki. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē. ʻA ia, ko e fakamatala ʻa Paula ko e tangata, ko hai koe ke ke fakakikihi mo e ʻOtua? Ko e ʻOtua ko e tufunga ipu ʻumea ia, ʻoku ne faʻiteliha pē kiate kitautolu ʻa e konga ʻumea. ʻA ia ko e fakakaukau ko e foki ke fakatupu. Naʻe laʻusi mai kitautolu mei he efu ʻo e kelekele ko e konga ʻumea pē, pea ngaohi pē he ʻOtua ia kitautolu mei ai ki he meʻa naʻa ne finangalo ki ai. Pea ʻoku faʻiteliha pē ʻOtua ia, pe ko e hā ʻene meʻa ʻe ngaohi. ʻE ngaohi ʻaki e konga ʻumea. Kae kehe, ko ʻene taumuʻa, mahino kiate kitautolu ʻoku hā mai veesi 23, ko ʻene taumuʻa ke fakahā ʻi he meʻa kuo ne ngaohi, ʻa e lahi ʻene angalelei ki he ipu ʻo e ʻaloʻofa, ʻa kinautolu naʻa ne tomuʻa teu ke hākeakiʻi. ʻA ia ko ʻene fakaʻamu ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fai he ʻOtua ha meʻa maʻatautolu ke fakalāngilangiʻi kitautolu. Mole ke mamaʻo. ʻOku ngāue pē ʻOtua ia ke fakalāngilangiʻi e ʻOtua. Pea tau fakamālō ai. He ko ʻene ngāue ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua, ʻoku tau hala ai. Koeʻuhi ʻoku ne fai ʻiate kitautolu e ngāue ko ia, ke hā lāngilangiʻia, ke hā hono fuʻu ivi, ke hā hono mālohi, ke hā ʻene faitōnunga ʻi he tauhi kitautolu, ʻa e kakai kuo ne fakamoʻui. Naʻa mo e ngaahi ipu ko e houhau. ʻIo, ko e ipu houhau eni ʻoku kau ai Felo. ʻOku nau fakahaaʻi e taumuʻa ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene faitotonu ki he ngaahi ipu houhau. Koeʻuhi ke hā mahino ai, lahi ʻene ʻaloʻofa ki he ngaahi ipu ʻaloʻofa. ʻA ia, ko ʻene faitotonu ʻa ia naʻa ne fai ʻia Felo, ʻene tupeʻi ʻa Felo mo ʻene hosite kotoa ʻi he Tahi Kulokula. Mahino ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua faitotonu, ko e ʻOtua faitōnunga, tauhi ʻene lea ki hono kakai. Sai, ko hono fakakau mai leva e Senitaile he palani ko eni ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku fili he ʻOtua ʻa e kakai ʻIsileli, pea fē tautolu Senitaile. Talanoa leva e vahe 9 veesi 25 ki he 33, ʻi heʻene fakakau mai kitautolu. ʻA ia ʻoku pehē, ʻo hangē ko ʻene folofola ʻia Hōsea, te u ui ʻa kinautolu ko hoku kakai, ʻa ia naʻe ʻikai ko hoku kakai. Pea ko e ʻofeina, ʻa ia naʻe ʻikai ko e ʻofeina. Pea ʻe pehē ʻi he potu ko ia naʻe pehē ai kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ko hoku kakai ʻa kinautolu, ʻe ui ai ʻa kinautolu ko e fānau ʻo e ʻOtua. ʻOku kalanga foki ʻa ʻĪsaia ʻo kau ki ʻIsileli ʻo pehē, kapau ʻe tatau hono lau ʻo e fānau ʻa ʻIsileli mo e ʻoneʻone ʻo e tahi, ko e toenga pē ʻe fakamoʻui. He te ne fakaʻosi mo tuʻusi ke vave ʻa e ngāue ʻi he māmani. Koeʻuhi, ʻe fakatoʻotoʻo ʻa e ngāue ʻa Sihova ʻi he māmani. Ka hangē ko e tomuʻa lea ʻa ʻĪsaia. Ka ne taʻeʻoua ʻe fakatō ʻe Sihova ʻo e ngaahi tokolahi ha hako kiate kitautolu, pehē kuo tau tatau mo Sōtoma. Pea ngaohi ʻo fakatatau mo Komolo. Ka ko ia. Pea tau pehē ko e hā? Ko e kakai Senitaile naʻe ʻikai tuli ki he fakatonuhia, kuo lavaʻi ʻe kinautolu e fakatonuhia, ʻio, ʻa e fakatonuhia ʻoku mei he tuli. ʻIsileli naʻe tuli ki he māʻoniʻoni mei he lao, kuo ʻikai lavaʻi ʻe ia ʻa e lao māʻoniʻoni. ʻA ia naʻe pehē ai, koeʻuhi naʻe ʻikai ke nau tuli, ka ngāue pē. He naʻa nau tūkia he maka tūkiaʻanga ko ia. ʻO hangē ko ia kuo tohi, vakai, ʻoku ou ʻai ʻi Saione ʻa e maka tūkiaʻanga mo e maka fakaʻita. Ka ko ia ʻe tui kiate ia, ʻe ʻikai te ne mā. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, taʻe. ʻA e fakamatala, ʻoku lea ʻa Hōsea ʻo kau ki he ʻOtua ʻene ui ʻa e kakai naʻe ʻikai ko hono kakai ko hono kakai. ʻA eni ia kuo hoko. Naʻa ne ui mai kitautolu Senitaile ke tau maʻu ʻa e māʻoniʻoni ʻoku mei he ʻOtua ʻo founga ʻi he tui kia Kalaisi. Pea naʻe tala pē ʻe ʻAisea, ko e toenga pē ʻo ʻIsileli ʻe fakamoʻui. ʻA ia, tau pehē ʻoku kau ai ʻa Paula mo e kau ʻaposetolo mo kinautolu kotoa pē ne fakamoʻui ʻe he ʻOtua mei he Siu. Kakai ko ē naʻe fakaului ko ē ʻa Penitekosi, kau Siu pē, ko e maneu mo e siasi ko e kau Siu pē. ʻA ia te tau lau ko e toenga ko ē. Pau sa ke Paula ʻene lau ki he tūkia ʻa ʻIsileli. He makatūkiaʻanga ʻa ia ko Kalaisi. Koeʻuhi ko ʻenau tuli ko ē ki he māʻoniʻoni ʻaki ʻenau ngaahi ngāue. Kae ʻikai ko e tui kia Kalaisi. Ko e anga ʻenau tūkia. Nau tūkia ʻenau tuli kia Kalaisi. Koeʻuhi, ko Kalaisi ʻoku tala mai, mou tui kiate au. Koeʻuhi ka mou. Ka mau kole ma Loma 9 ʻoku pehē, ko ʻetau fakamoʻui ʻoku fai kātokātoa pē ʻe he ʻOtua ʻaki ʻene ʻaloʻofa. Kae ʻikai ko ʻetau ngāue, pe ko ʻetau feinga, pe ko ʻetau fakaholo. Pea ʻoku taau ke hanga ʻe he fakakaukau ko ia, ʻa e fai kotoa ʻe he ʻOtua ʻetau fakamoʻui, ʻikai ke ʻi ai haʻatau ngāue taha, haʻatau meʻa taha ʻe fai ki ai. Taau ke ne hanga ʻo fakafaifaiʻi maʻu pē kitautolu he taimi kotoa pē, ke ʻoua naʻa tau ʻafungi. Tekeʻi ʻafungi mei kitautolu, tau pehē tau lelei, tau pehē tau meʻa ko ē, ko e fakamoʻui kotoa mole ke maʻu. Tau fatongia leva eni ke tau fakamoʻui. Tokanga Loma vahe 9 ki he tuʻutuʻuni fili ʻa e ʻOtua. Kau tokanga Loma 10 ē ki he fatongia ʻo kitautolu haʻa tangata ko ē ke fakamoʻui. ʻOku fakatau puke tuʻu pē Paula he ongo muiʻi meʻa. Ua niu e ʻOtua ʻene tuʻutuʻuni fili, pea ʻoku ʻi ai pē mo hotau fatongia ʻo tautolu ke tui kia Kalaisi. ʻA ia ko e ongo meʻa, ko e ongo meʻa, ko e ongo muiʻi meʻa. Ē? Ko e fehālaaki ʻa ʻIsileli, Loma vahe 10 veesi ki he 4, kāinga. Ko e feinga hoku loto pea ko ʻeku kole ki he ʻOtua he faʻahinga ko ia ke nau moʻui. ʻOku ou fakamoʻoni pē, ʻoku ʻi ai haʻanau mamahiʻi ʻa e ʻOtua ka ʻoku ʻikai fou ʻi he ʻilo totonu. He ko e meʻa ʻikai te nau ʻilo ki he māʻoniʻoni mei he ʻOtua, ka nau feinga pē ke tuʻu ʻa e māʻoniʻoni fakaekinautolu ko ia, ʻa ia ʻikai te nau fakavaivai ki he māʻoniʻoni mei he ʻOtua. ʻA ia ko Kalaisi, ko e fakangata ia ʻo e lao, kae māʻoniʻoni e tangata kotoa pē ʻoku tui. Ko e tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e feinga mo e lotu ʻa Paula maʻa ʻIsileli ke nau moʻui. Veesi 21. Ko ʻenau palopalema, ʻoku ʻi ai ʻenau mamahiʻi e ʻOtua ka ʻoku ʻikai ke fou ʻi he ʻilo totonu. Ke nau ʻilo ʻa Kalaisi, ke nau tui ki ai. Pea ko e meʻa ʻikai te nau ʻilo ki he māʻoniʻoni ʻoku mei he ʻOtua, ka nau feinga pē ke tuʻu e māʻoniʻoni fakaekinautolu ko eni ʻa ia ko ē mei heʻenau ngaahi ngāue. Ko ia, ʻikai ke nau fakavaivaiʻi kinautolu ki he māʻoniʻoni mei he ʻOtua, ʻa ia ko Kalaisi, ʻa ia ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai. ʻA ia ko e meʻa ʻikai ke nau tuʻu ʻenau māʻoniʻoni, ʻikai te nau ʻilo ki he māʻoniʻoni mei he ʻOtua, ka nau feinga ke tuʻu e māʻoniʻoni fakaekinautolu. Ko ia, naʻe ʻikai te nau fakavaivai ki he māʻoniʻoni ʻoku mei he ʻOtua. ʻA ia ko e mei he ʻOtua ko e fakakaukau, māʻoniʻoni foaki mai ʻe he ʻOtua. ʻOku nau fakaʻamu ke ʻunuʻunu atu ki he ʻOtua ʻaki ʻenau ngāue ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni fakalao. Ko Kalaisi tala mai, ko e fakangata ia, pe ko e fakakakato, pe ko e fakaʻaikakano ia ʻo e lao. ʻA e māʻoniʻoni ʻa e taha kotoa pē ʻoku tui kiate ia. Manatuʻi ʻoku hoko e talangofua ʻa Kalaisi mo e taʻataʻa ʻoku tau fakatonuhia ʻaki. Naʻa tau sio ki ai he vahe ni. Ko ia, ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku mei he tui, talanoa ki ai Loma vahe 10 veesi 5 ki he 13. He ʻoku tohi ʻe Mōsese, ko e meʻa ki he māʻoniʻoni mei he lao, ko e tangata kuo fai ia te ne moʻui. Ka ko eni ʻa e lau ʻa e māʻoniʻoni ʻoku mei he tui. ʻOua te ke pehē ʻi ho loto, ko e hā tū, ko hai tū ʻe ʻalu hake ki he langi. ʻA ia ko e pehē ke ʻohifo ʻa Kalaisi. Pe, ko hai tū te ne ʻalu hifo ki lōfonua. ʻA ia ko e pehē ke ʻohake ʻa Kalaisi mei he pekia. ʻO ko e hā ʻene tala, ʻa eni. ʻOku ofi pē kiate koe ʻa e folofola, ʻi ho ngutu, ʻi ho loto. ʻA ia ko e pehē ko e folofola tui. Koeʻuhi, kapau te ke fakahā ʻaki ho ngutu ko e ʻEiki ʻa Sīsū, pea ke tui ʻaki ho loto kuo tuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he pekia, ʻe fakamoʻui koe. He ʻoku fai ʻa e tui ʻaki ʻa e loto ke maʻu ʻa e fakatonuhia. Ka ʻoku fai ʻa e fakahā ʻaki ʻa e ngutu ke maʻu ʻa e fakamoʻui. He ʻoku pehē ʻe he tohi, ʻilonga pē ʻa ia ʻe tui kiate ia, ʻe ʻikai fakamaaʻi. He ʻoku ʻikai ha faikehekehe ki he Siu mo e Kalisi. He ʻoku taha ai pē ʻa e ʻEiki ki he kakai kotoa pē, pea mohu meʻa maʻa e kakai kotoa pē ʻoku tautapa kiate ia. He ʻilonga ia ʻe tautapa ki he huafa ʻo e ʻEiki, ʻe fakamoʻui. Ko hono tonu ʻetau ʻEiki, ʻa ia. ʻA ia, naʻe fekau ʻe Mōsese ko e tangata, ʻa ia ko e fekau ʻe Mōsese naʻe pehē, ko e tangata ko ē te ne fai ki he lao, te ne moʻui ai. Veesi 5. Ka ko e māʻoniʻoni mei he tui ʻoku ne lea pē, ʻoku ofi pē kiate koe ʻa e folofola ʻoku ʻi ho ngutu, ʻoku ʻi ho loto, ʻa e folofola tui, ʻoku mau fanongonongo. ʻA ia ko e folofola tui, ko e folofola ʻoku haʻu mei he tui, ē? ʻOku ʻi ai e mālie ʻoku fai mei tonu. Meʻa naʻe fakamahino ko e folofola, ko e folofola tui, ko e folofola ʻoku haʻu mei he tui. Vahe 10 veesi 9, kapau te ke fakahā ʻaki ho ngutu ko e ʻEiki ʻa Sīsū, ka ke tui ʻaki ho loto kuo fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he pekia, fakamoʻui. Veesi 13 ʻi he vahe 10, he ʻilonga ʻa ia ʻoku tautapa ki he huafa ʻo e ʻEiki ʻe fakamoʻui. ʻA ia ko e hangē ko e talanoa eni, ko e fatongia eni ʻoku tau fai fakamoʻui. Ua niu pē ʻOtua ʻoku fili kitautolu. Ka ko e mo tau fatongia ke fakahā ʻaki hotau ngutu ko e ʻEiki ʻa Sīsū, pea tui ʻaki hotau loto kuo tuʻu ʻe he ʻOtua mei he pekia, pea tautapa ki hono huafa. Fakamoʻui. ʻA ia ko e akonaki, ʻoku ʻatā e fakamoʻui, e fakamoʻui ko eni ki ha taha pē, ʻa ia ko e fakakaukau ʻoku ʻatā e fakamoʻui ko eni ʻoku maʻu ʻia Sīsū ki ha taha pē ʻo kau ai ʻa e Siu mo e Senitaile fakafuofuosi. ʻOku ʻikai ha faikehekehe e founga ʻetau maʻu e fakamoʻui. Mole ke maʻu. Ka ʻoku mahuʻinga hono malanga ʻaki e kosipeli, Loma 10 veesi 14 ki he 17. Ka te nau lava fēfē ke tautapa ki ha tokotaha ʻoku teʻeki ke nau tui ki ai? Te nau lava fēfē ke tui ki ha tokotaha ʻoku teʻeki te nau fanongo ki ai? Pea fēfē haʻanau fanongo ʻo ka ʻikai ha taha ke malanga? Pea malanga fēfē ha niʻihi ʻo kapau ʻe ʻikai fekau atu kinautolu? ʻO hangē ko ia kuo tohi, hono ʻikai fakaʻofoʻofa siʻi vaʻe ʻo e kakai ʻoku ongoongo mai ha ngaahi meʻa lelei. ʻE tala ʻe hai naʻe tuitala kotoa pē ki he ongoongolelei ko ia, he pehē ʻe ʻAisea, ʻEiki, ko hai kuo ne tui ki he ongoongo kuo ne fanongo ai meiate kimautolu? Tā ʻoku tupu ʻa e tui mei he fanongo, pea ʻoku fai ʻa e fanongo ko e ʻi ai ha folofola ʻa Kalaisi. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, ko e lahi ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ʻe anga fēfē haʻatau tui kiate ia, teʻeki ke tau fanongo ai, pea ʻe anga fēfē haʻatau fanongo ʻo ka ʻikai ha taha ke malanga? ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke ha taha ke ʻalu mo e kosipeli ʻo malanga. ʻOku tupu ʻetau tui mei he fanongo, pea ʻoku tupu ʻa e fanongo mei he ʻi ai ʻa hono fanongonongo mai ʻo e folofola ʻa Kalaisi. ʻIo, mo mahuʻinga, ē? ʻA ia, naʻe ʻosi fanongo pē mo ʻIsileli, naʻe ʻosi fai pē fanongonongo ia ki ʻIsileli, fanongo pē mo ʻIsileli ia kae pehē ke nau tui lava. Loma vahe 10 veesi 18 ki he 21. ʻOua koā, naʻa kuo ʻikai te nau fanongoa, ʻisa, kuo ongo atu honau leʻo ki he fonua kotoa, mo ʻenau ngaahi lea ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOua koā, naʻa kuo ʻikai laveʻi ʻe ʻIsileli ʻa e meʻa ko ia, ʻa, ʻoku lea ʻa Mōsese ki ai ʻo pehē, Te u fakafuaʻaʻi kimoutolu ʻaki ha haʻataʻi kakai. Te u fakatupu hoʻomou ʻita ʻaki ha kakai taʻeʻatamai. Pea ʻoku mātuʻaki ʻasi ʻa ʻAisea heʻene pehē, Kuo ʻiloa au ʻe kinautolu naʻe ʻikai kumi mai. Kuo u eʻa ki ha kakai naʻe ʻikai ʻeke mai. Pea ʻi heʻene lau ki haʻa ʻIsileli ʻoku ne pehē, ʻOku ʻosi atu e ʻaho mo e taʻalo hoku nima ni ki ha kakai talangataʻa mo fakafisimai. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, ʻa e pehē. ʻA ia, ko e fakamatala ʻoku fai pē, ʻoku ʻomi ʻe Paula ʻa e lau ʻa e tohi Saame mo ʻAisea, ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ʻosi ongona mei ʻIsileli ʻa e kosipeli nau, ʻa e kosipeli ko eni, ʻa eni ko e fakamoʻui ka naʻa nau talangataʻa fakafisi. Naʻe ʻikai ko e pehē ne siʻi honau faingamālie ke fanongo he kosipeli. Ko e fakamoʻoni pē ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ʻenau taʻetui. Nau taʻetui, folofola ʻa e ʻOtua ʻoku kau kiate kitautolu. Te nau taʻetui kinautolu, kae fakafuaʻaʻi kinautolu, hono fakalea ko ē, ʻe fakalea ʻa Mōsese, ē? Te u fakafuaʻaʻi kimoutolu ʻaki ha haʻataʻi. ʻA ia ko e fakamaʻopoʻopo ko Loma 10 pē, kuo niu pē ʻOtua e fakatau fakamoʻui. Ko e ʻOtua fatongia ke tui mo malanga ʻaki, ke tau malanga, ke tau tui, ke tau fakahā, ke tau tautapa. Ka naʻa mo e tui ko ia. Ko e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻaki ʻene folofola, ʻa e folofola ʻoku tau fanongo. Ko ia, ko ʻetau malanga ki he kosipeli ki he kakai kotoa, ko ia ko ʻetau ʻilo, nautolu kotoa pē tautapa ki he ʻOtua te nau moʻui. Ko e tautapa ia ʻoku langaʻi ʻe he tui ʻoku ʻomi ʻe he folofola ʻo ʻai kiate kitautolu. Tai, ko Loma vahe 11 leva eni tau hoko ki ai, ko e ʻamanaki ia ʻa ʻIsileli. ʻA ia, tau haʻu ko eni ʻo tuʻu ko eni. Mahino pē ke tau maʻu ʻe he Senitaile ia e moʻui, ko ia ko ʻenau tui, tūkia ʻa ʻIsileli ia he ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu kia Kalaisi, pea nautolu ke ngāue honau fakamoʻui. Loma vahe 11 leva. ʻA ia, ko e hā leva e fakakaukau, meʻa ni kuo liʻaki ai pē ʻe he ʻOtua ia hono kakai. Ko e Loma vahe 11 ʻoku kamata mei heʻene talamai kiate kitautolu, kuo ʻikai liʻaki ʻe he ʻOtua. Vahe 11 veesi ʻuluaki ki he 10, ngau lava. Pea ʻoua leva, mou liʻaki koā ʻe he ʻOtua hono kakai, mole ke mamaʻo. He ko au foki ko e tangata ʻIsileli, ko e tokotaha ʻo e hako ʻo ʻEpalahame, ko e haʻa Penisimani. Kuo ʻikai liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai, ʻa e kakai naʻa ne tokameaʻi. Taau ʻikai te mou ʻilo ʻapē ki he lau ʻa e Tohi Tapu he vahe ʻoku kau ki ai ʻa ʻIlaisiā, ʻa ʻene hū ki he ʻOtua, ʻene talatalaaki ʻa Hāselio pehē, ʻEiki, kuo nau tāmateʻi hoʻo kau palōfita, kuo nau holoki hoʻo ngaahi ʻōlita, pea ko au tokotaha pē ʻoku toe. Pea ʻoku nau kumi kiate au ke tāmateʻi. Ka naʻe fēfē e folofola naʻe fai kiate ia? Kuo u fakatoe maʻaku ha kau tangata ʻe toko 7000, ʻa ia kuo teʻeki haʻanau momoʻi tūʻulutui kia Peali. Pea ko ia, ʻoku pehē foki he taimi ko eni, ʻoku ʻi ai ha toenga kuo fakatoe, ko e meʻa ʻi he fili ʻoku fai ʻofa pē. Pea kapau ʻoku fai ʻofa pē, pea tā ʻoku ʻikai kei tefito ʻi he ngāue. He ka ne pehē, tā ko e ʻofa ko ia, ʻoku ʻikai kei ko e ʻofa. Pea kuo ta fēfē eni? Ko e meʻa naʻe kumi ki ai e haʻa ʻIsileli kuo ʻikai te nau hokosi. Ka kuo hokosi e siʻi haʻa fili. Ka ko hono toe, kuo fakafefeka. ʻO tatau tofu pē mo ia kuo tohi, kuo tuku kiate kinautolu ʻe he ʻOtua ha laumālie fakaongonoa, ha ngaahi mata he ʻikai te nau sio ʻaki, mo e ngaahi telinga he ʻikai te nau fanongo ʻaki. Pea ʻoku kei pehē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻOku meʻa foki ʻa Tēvita ʻo pehē, tuku ke hoko ʻenau keinanga ko e helepuni, ko e kupenga mo e tauhele mo e nunuʻa. Tuku ke fakapoʻuli honau mata, ke ʻoua te nau mamata. Pea ʻai ke ngaope maʻu pē honau tuʻa. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Kae pehē. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai, pea mai Paula, ko ia ko ʻIsileli. Naʻe tui ia kia Sīsū Kalaisi, maʻu ʻe ia ʻa e māʻoniʻoni. Ko ʻIsileli. Pea ʻi ai maʻu pē ha kiʻi toenga, ʻa ia kuo fili makatuʻunga he kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko honau ngāue. ʻA ia ko ʻeku lau ki he veesi 5, pea ko ia ʻoku pehē foki he taimi ko eni, ʻoku ʻi ai ha toenga kuo fakatoe, ko e meʻa ʻi he fili ʻoku fai ʻofa pē. Ko ia, kapau ʻoku fai ʻofa pē fili ʻa e ʻOtua pea tā ʻoku ʻikai kei tefito he ngāue, ka ne pehē, tā ko e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai kei ko e ʻofa. Veesi 6. ʻA ia, mahino pē kiate kitautolu, koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻi ai, he ko e ʻofa, ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ngāueʻi. Sai, ko ʻIsileli, ko e fuʻu ʻōlive. Vahe 11, veesi 11 ki he 24, fanongo mai kau lau atu. ʻA Loma vahe 11. ʻA e ua ko ā. ʻE tuʻutuʻuni ʻenau tūkia koeʻuhi ke nau tō ʻaupito. Mole ke mamaʻo. Ka ko e meʻa ʻenau hinga kuo hoko e fakamoʻui ki he Senitaile, koeʻuhi ke fuaʻa e faʻahinga ko ē. Ka ko eni. Kapau ko ʻenau hinga ko e fakakoloa ʻo māmani, pea ko honau fakamasiva ko e fakakoloa ʻo e Senitaile, huanoa ha meʻa ʻe maʻu mei honau fakakakato. Ka ko ʻeku lea maʻamoutolu ʻa e Senitaile, pea ko ia, pea ʻeku nofo ko e ʻaposetolo ʻo e Senitaile, ʻoku ou fakahīkihikiʻi hoku lakanga, he ʻilo te u fakatupu ha fuaʻa ʻinaʻi ʻoku sino na, ʻo fakamoʻui ai hanau niʻihi. He kapau naʻe hoa mo honau liʻaki ʻa e fakalelei ʻo māmani, pea ko e hā tuʻu ha meʻa ʻe hoa mo honau toe maʻu mai, ka ko ha moʻui tofu pē mei he mate. He kapau naʻe tapu ki he ʻEiki ʻa e polopolo ʻo e takaonga mā, ʻoku tapu mo e takaonga. Pea kapau ʻoku tapu ki he ʻEiki ʻa e tefito, ʻoku tapu mo e ngaahi vaʻa. Pea neongo naʻe tuʻusi ha vaʻa niʻihi pea ʻomi koe ko e ʻōlive vao nuki ki he ngaahi vaʻa, pea ke ʻinasi fakataha mo kinautolu ʻi he tefito, ʻa ia ʻoku mei ai ʻa e māʻuiʻui ʻa e ʻōlive. ʻIo, neongo ia, kae ʻoua te ke luki ki he ngaahi vaʻa ni. Pea neongo hoʻo luki, talaʻehai ko koe ʻoku ke tuʻu ʻaki ʻa e tefito. Ko e tefito ʻoku ne tuʻu ʻaki koe. Pea te ke pehē nai, ka naʻe tuʻusi e ngaahi vaʻa koeʻuhi ke hunuki kita. Ka naʻe fai. Naʻe tuʻusi kinautolu ko ʻenau taʻetui. Pea ʻoku ke tuʻu koe ko hoʻo tui. ʻE, ʻoua te ke angahiki ka ke manavasiʻi. He kapau naʻe ʻikai maʻemaʻekina ʻe he ʻOtua e ngaahi vaʻa totonu, pea talaʻehai te ne mamae kiate koe. ʻUē, vakai ā e angalelei mo e fai māsila ʻa e ʻOtua, ko e fai māsila ʻEne ʻAfio kiate kitautolu naʻe hinga. Ka ko e fai ʻofa kiate koe, kapau te ke nofo maʻu ʻene fai ʻofa. He kapau ʻe ʻikai, ʻe tā mo koe foki. ʻIo, ko e faʻahinga ʻe taha foki. Kapau ʻe ʻikai te nau nofo maʻu heʻenau taʻetui, ʻe hunuki kinautolu. He ʻoku mafai ʻe he ʻOtua hanau toe hunuki. Seuke. Kapau naʻe tuʻusi koe mei ha ʻōlive ʻa ia ko hono anga ko e tupu vao pē, pea ʻomi ʻo hunuki ki ha ʻōlive tō, ʻa ia naʻe ʻikai ko ho anga ke tuʻu, ko hono anga ke tuʻu ai. Ko hono lava ʻe hunuki e faʻahinga ko ē ke nau sinoʻi ʻōlive ʻanautolu, he ko honau anga totonu. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, ʻa e tali ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻikai ke tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ia ke tō ʻaupito ʻa ʻIsileli mei he talaʻofa ʻo e fakamoʻui. ʻA e meʻa ko ē naʻe fai kiate kinautolu, talaʻofa naʻe fai ki heʻenau ngaahi tamai, kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope. Naʻa nau fakafisingaʻi ʻa Sīsū, kuo hoko e fakamoʻui ia ki he Senitaile, koeʻuhi ke fuaʻa e faʻahinga ko ē ʻa ʻIsileli, ke nau fuaʻa ai. Ko e ʻuhinga ko e fakakaukau pea ko eni kapau ko ʻenau hinga ko e fakakoloa ʻo māmani. Pea ko ʻenau fakamasiva ko e fakakoloa siʻi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hoko. Fakamasiva kinautolu kae fakakoloa kitautolu. Hinga kinautolu kae fakakoloa māmani. ʻA ia, ʻoku meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ia ʻenau fakafisi ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū. He ʻomi e fakamoʻui kiate kitautolu Senitaile. Mo pau ni he loloto ange fau e palani fakamoʻui ko eni ʻa e ʻOtua. Hono fakakau kitautolu ki he meʻa naʻe ʻikai ke tau kau ai ko e palani ko e fakamoʻui naʻe fai ki ʻIsileli. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakafefeka kinautolu ko ē kae ʻomi e fakamoʻui kiate kitautolu. ʻA ia, ʻikai ke ʻuhinga ke tau ʻafungi ai kitautolu Senitaile. ʻE pehē naʻe tuʻusi e vaʻa ʻe niʻihi kae ʻomi kitautolu ko e ʻōlive vao honuki. Ko e meʻa, ko e ngaahi ʻōlive vao pē kitautolu. ʻOku tau ʻomai honuki ki he tefito, tefito ko eni e fuʻu ʻōlive. Ke tau ʻinasi mo fakataha mo kinautolu ʻi he tefito, ʻa ia ʻoku mei ai e maʻuiʻui. ʻA ia ko e fuʻu ʻōlive ko ʻIsileli, ko e fuʻu tefito, ko ʻetau ngaahi tamai, ʻa ʻĒpalahame, ʻAisake, mo Sēkope, mo e toko 12 pēteliake. Pea ko e fuʻu tefito ko ē naʻe fai ki ai e palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻoku tafe mei ai e moʻui ʻa e ʻOtua pea ʻoku honuki kitautolu ki he fuʻu tefito ko ē. ʻIo? ʻOku ʻikai ke tau fetongi ʻe tautolu ʻa ʻIsileli. ʻOku ʻikai ke nau pehē tokua fetongi ʻe he siasi ʻa ʻIsileli. Mo e ke mama. Tau hoko kitautolu ko ʻIsileli. He ʻoku fakakau kitautolu, honuki kitautolu ki he fuʻu tefito ko ʻIsileli. Ko ʻetau kau fakataha ai mo kinautolu ko ē ʻo ʻIsileli, ʻa ia ko Paula mo kinautolu, ʻoku nau maʻu e moʻui he tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOmi kitautolu ko e ngaahi vaʻa ʻōlive vao, tuʻunga ʻetau tui kia Kalaisi ʻo honuki ki he fuʻu tefito ʻōlive. ʻA ia ke tau hoko kitautolu ko e haʻa ʻIsileli fakaʻotua. ʻA ia ʻoku mahino eni kiate au Kalētia vahe 6 veesi 16. Ko e lau ko ē ki he haʻa ʻIsileli fakaʻotua, ʻuhinga ia ki he fuʻu tefito ʻōlive ʻoku tau kau ki ai e kau ʻIsileli ko ē ʻoku tui kia Kalaisi, hangē ko Paula mo e toko 3000 ko ē ʻaho Penitekosi. Mo kitautolu kotoa e Senitaile ko eni kuo fakakau mai. ʻA ia ʻoku tau hoko kitautolu ko ʻIsileli fakaʻotua kitautolu ko ē ko ʻetau tui kia Sīsū. Pea ʻoku maʻuiʻui kitautolu e ngaahi vaʻa mei he fuʻu tefito ʻōlive ko ʻIsileli. Koeʻuhi ko e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate kinautolu. ʻA ia ko hono ʻuhinga eni ʻe kāinga, tau lau Fuakava Motuʻa. Ngaahi palōmesi ko ē naʻe fai ki ʻIsileli Fuakava Motuʻa ʻoku fai ia kiate kitautolu. Koeʻuhi kuo tau hoko kitautolu ko ʻIsileli hono fakakau, hono honuki atu kitautolu ki he fuʻu tefito ko eni ʻōlive. Ko e tefito ko ē ʻōlive ko e ʻuhinga ia ʻa ʻĒpalahame, e palōmesi ko ē naʻe fai kia ʻĒpalahame, ʻAisake mo ʻIsileli, mo e matakali ʻo e nofo. Ko e fakatokanga, kapau naʻe ʻikai mamaekina ʻe he ʻOtua e ngaahi vaʻa totonu, ka ʻe ʻai te ne mamae kiate kitautolu. Tau tuʻu pē kitautolu ke tau tui. ʻOku ʻikai ko e pehē kuo tau lelei ange ʻi he, ko e meʻa ʻoku fakafifitonu ke tau kau fakataha mo ʻIsileli. Ko e tafoki ʻa māmani ia fakaanga ʻIsileli. Ko tautolu ʻoku tau kau mo ʻIsileli, ko tautolu ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho ni. Fakataha mo ʻIsileli ko ē kuo tui. Ko ʻIsileli taʻetui, ke fakafefeka pē nautolu ʻe he ʻOtua ko ē kae fakahū mai kitautolu ʻa e Senitaile. ʻOku kei tuʻu pē palōmesi ʻa e ʻOtua kia ʻIsileli, ʻoku ne pehē ko eni ʻe Paula veesi 23. ʻIo, kapau he ʻikai te nau nofo maʻu heʻenau taʻetui, ʻe honuki kinautolu. Pea fai ʻe he ʻOtua hanau toe honuki. He ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli kātoa. Loma vahe 11 veesi 25 ki he 29. He ʻoku ou loto kāinga ke ʻoua naʻa puli ʻa e misiteli ko eni meiate kimoutolu, koeʻuhi ke ʻoua te mou ʻafungi. Ko eni kuo tō ki he haʻa ʻIsileli kae ʻikai ki honau kotoa ʻa e fakafefeka. Pea ʻe pehē pē kae ʻoua ke hū mai hono kotoa ʻo Senitaile. Pea ka pehē, ʻe toki fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa ʻo hangē ko e meʻa kuo tohi, ʻe haʻu mei Saione ʻa e Huhuʻi. Pea te ne ʻave fakaʻotuamate mei haʻa Sēkope. Pea ko e fai ia ʻeku fuakava mo kinautolu ʻa ʻeku ʻave ʻenau hia. ʻOku moʻoni, ʻi he sio fakakosipeli, ʻoku ne fili ʻaki kinautolu ko ia ko kinautolu. Ka ʻi he sio fakaetuʻutuʻuni fili, tā ʻoku nau ʻofeina, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi kui. Ko e ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua mo ʻene tuʻutuʻuni lakanga, ʻoku ʻikai liliu. Mo tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e misiteli lahi moʻoni. Ko e misiteli, ko e moʻoni ʻoku fufū meiate kitautolu, ʻoku pehē misiteli ko eni e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki hono kakai ʻIsileli. He kuo tō ki he haʻa ʻIsileli kae ʻikai ki honau kotoa ʻa e fakafefeka. ʻA ia ko e meʻa mālie. Pea ko honau kotoa he ko e pē mo e ngaahi siasi Kalisitiane, ko e kau ʻIsileli, kau Siu ʻIsileli ʻaho ni. ʻA ia, ʻikai ko honau kotoa, fakafefeka, kae ʻoua ke hū mai hono kotoa ʻa e Senitaile, ka ka pehē, ʻe toki fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa. ʻA ia ko e pehē ko ʻIsileli kotoa, ʻoku ʻuhinga eni ki ʻIsileli kotoa pē ʻoku nau taʻetui kia Sīsū. He fai honau fakafefeka ʻe he ʻOtua, ka ne fakahū mai kitautolu ʻa e Senitaile. Ko e palōmesi ko e huhu. ʻA eni ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi. Palōmesi ko ē naʻe fai ki ʻIsileli. Naʻe tala ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻe haʻu mei Saione e Huhuʻi, pea te ne ʻave ʻa e fakaʻotuamate mei haʻa Sēkope. Pea kuo pau ke fakakakato ʻe he ʻOtua ʻene fuakava ko eni, tala, he ʻoku ne tala mai pē. Te ne fakakakato ʻene fuakava, te ne ʻave ʻenau hia. Ko e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua ki he kau ʻIsileli kuo pau ke tuʻu ia ʻo fakakakato. ʻO toe moʻoni, ʻi he sio fakakosipeli, kuo ne fili ʻa kinautolu ko e hā, ko kitautolu, tau hū, tautolu hoko ko e ngaahi vaʻa kuo nuki ki ʻIsileli fakaʻosi. Ka ʻi he sio fakaetuʻutuʻuni fili, ka ʻoku nau ʻofeina, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi kui. ʻOku ʻikai ke liliu e ngaahi meʻaʻofa mei he tuʻutuʻuni lakanga ʻa e ʻOtua. ʻO ka hokosia leva ʻa e fakamoʻui ʻo ʻIsileli kotoa. ʻE toki moʻoni leva e folofola, ko e meʻa naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū ko ē. Luke vahe 13 veesi 35. Ko eni, kuo motuhi atu kiate kimoutolu homou fale. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ke nau taʻetui ki a Sīsū. Pea ʻoku ou tala atu ʻe ʻikai ʻaupito te mou toe sio kiate au, kae ʻoua ke mou pehē, Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. ʻO tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ʻuhinga ia ki he fuʻu kakai ko ē naʻa nau taʻetui kia Sīsū. ʻE ʻi ai e ʻaho te nau sio ai kia Sīsū pea nau pehē, Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Mahino he vahe ni ʻoku ʻaloʻofa e ʻOtua ki he Siu mo e Senitaile fakatouʻosi, Loma vahe 11 veesi 30 ki he 32. He hangē naʻa mou talangataʻa muʻa ki he ʻOtua, ka kuo mou maʻu meesi eni ʻi he talangataʻa ʻanautolu, pehē foki. Talangataʻa eni ʻa e faʻahinga ko ē, ko ia, ko e meʻa ʻi hoʻomou maʻu meesi, pea faifai pea nau maʻu meesi mei ai. He kuo loki ʻe he ʻOtua e kakai kotoa pē ki he talangataʻa, ko ia, ke ne fai meesi ki he kakai kotoa. Ko e tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ka tau talangataʻa kotoa pē ki he ʻOtua ʻi muʻa, ka ko ia, ko ʻetau maʻu meesi kotoa pē eni ʻia Kalaisi lolotonga ʻene fakafefeka ʻIsileli. Koeʻuhi, ko e meʻa heʻetau maʻu meesi ʻe kitautolu he taimi ni ʻe faifai, ko e maʻu meesi foki mo haʻa ʻIsileli ʻa ia ʻoku fakafefeka ʻamui ai. ʻE fakamoʻui kotoa pē ʻa e Siu mo e Senitaile ʻo makatuʻunga ʻi he meesi ʻa e ʻOtua. ʻE tuku ʻe he ʻOtua kotoa pē kitautolu ke tau moʻua he talangataʻa. Veesi 32. Koeʻuhi ke ne fai meesi ki he kakai kotoa pē. Te tau tuʻu kotoa pē mo ʻIsileli he ʻao ʻo e ʻOtua, tau fakafetaʻia e ʻOtua heʻene fai meesi. Tau moʻui heʻene meesi, ʻe moʻui pē mo ʻIsileli taʻetui ko eni he ʻaho ni, he meesi ʻa e ʻOtua. Fakaʻosi leva ʻe Paula ʻi Loma vahe 11 ʻa e tokasolāsia, doxology, ʻe fakatonga ia mo e noa, ʻe toʻo mai, ko e tokasolāsia ʻo e ʻOtua, heʻene palani fakamoʻui pe ko e palani ko e hiva atu e lāngilangi. Loma vahe 11 veesi 33 ki he 35. ʻOiauē, ʻene kilukilua e koloa poto mo e ʻilo meʻa ʻa e ʻOtua, hono ʻikai taʻemafilea ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, mo taʻemafakatotoloa hono ngaahi founga, he hono ai ha taha kuo ne laveʻi e finangalo ʻo e ʻOtua, pe ha taha kuo faleʻi ia, pe ha taha naʻa ne ʻange muʻa ha meʻa ki ai ka ne toe totongi. Seuke. ʻOku tefito ki heʻene ʻAfio, ʻoku fou ʻi heʻene ʻAfio, pea iku ki heʻene ʻAfio ʻa e meʻa fuli pē. Ke ʻo ʻene ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ko e tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia ʻoku taau ke fakaʻosi maʻu ʻaki pē ʻetau talanoa ki he palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻaki ʻetau fakalāngilangiʻi hotau ʻOtua. Ko e taumuʻa ʻo e teolosia, ko e tokasolāsia. Ko hono ʻuhinga, the goal of theology is doxology. Mai pē mo e foʻi lea ko ē ke ngā ko e teolosia, ko e foʻi lea ʻa e faiako ko Silas Savea, ia, foʻi lea ʻe tangata naʻa mau ngāue fakataha, no kulo, tokasolāsia. Teolosia, taumuʻa ʻo e teolosia, ko e tokasolāsia. Vakai ange ki he loloto ʻo e koloa mo e poto mo e ʻilo meʻa ʻo tautolu, hono ʻikai taʻemafilea ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, pea taʻemafakatotoloa hono ngaahi founga. ʻOku tefito kiate ia, pea fou ʻiate ia, pea iku kiate ia ʻa e meʻa fuli pē. Pea ʻene ʻAfio ai pē ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga. Hono fakahoko mai eni kiate kitautolu. ʻUluaki, tonu ke fakavaivai, ke tau fakavaivai ʻetau ʻilo mei he anga fai hotau fakamoʻui. Ē? Ko e meesi pē ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakamoʻui kitautolu, ʻikai ke tau lelei, ke taau, ke makete. Kitautolu Senitaile, tau mātuʻa maʻu. Ko e ngaahi vaʻa ʻōlive vao pē kitautolu kuo nuki e tefito ʻōlive ʻo ʻIsileli. Ke tau ʻinasi ai he maʻuiʻui e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai ki ʻIsileli. Pea ko hono moʻoni ʻoku tonu ke faingofua ʻetau malangaʻi e Fuakava Motuʻa, ko e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua naʻe fai ki ʻIsileli, fai kiate kitautolu, tau fuʻu fakakau kitautolu ki ʻIsileli. Hono hunuki kitautolu ki he tefito ʻo ʻIsileli. Hono hoko, hono ua, ko hotau ʻamanakiʻanga pē ʻa e faitōnunga hotau ʻOtua. Kapau leva ʻoku tauhi ai pē ʻe he ʻOtua ʻene palōmesi ki ʻIsileli, pea ʻoku ne tauhi, teʻeki ke ne liʻaki ʻene palōmesi, he te ne fakamoʻui ʻa ʻIsileli, te ne ʻave ʻenau ngaahi. Neongo ʻenau taʻetui, ne tauhi eni ʻene palōmesi ko ē neongo ʻenau taʻetui. Huanoa ʻe tauhi ʻe he ʻOtua ʻene palōmesi kiate kitautolu, neongo e ngaahi taimi ʻoku tau fakataʻetaʻetui. Pea ʻoku fetaulaki lelei mai heni e ongo veesi ʻe ua ko ē, Loma vahe 8, veesi 38 mo e 39, seuke. ʻOku te tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko e kau ʻāngelo, pe ko ha pule, pe ko e ngaahi meʻa ʻo lolotonga ni, pe ko e ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko e ngaahi meʻa mālohi, pe ko e māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natura. ʻE ʻikai te ne lava ke motuʻi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Mo Loma vahe 11 veesi 29. Ko e ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua mo ʻene tuʻutuʻuni lakanga, ʻoku ʻikai liliu. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, ko ʻetau ʻOtua, ʻa ia, ʻikai ke liliu e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Mo e tuʻutuʻuni te tau ikuna, ʻikai motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻikai toe liliu. Faitōnunga ʻa e ʻOtua ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē, tau fakamoʻui, tau ʻamanaki ʻe. Faitōnunga ʻa e ʻOtua te ne tauhi pē kitautolu kae ʻoua kuo aʻusia ʻi taimi. Ko e meʻa hono hoko, ʻoku tonu ke fakavavevave ʻa e fai ʻo e ngāue misinale laumālie. Fakamoʻui kitautolu Senitaile, koeʻuhi ke faifai pea meheka ai e Siu ʻo tafoki. Loma 11 veesi 11, ko e meʻa ʻi heʻenau ʻuhinga ʻa ʻIsileli, kuo hoko e fakamoʻui ki he Senitaile, koeʻuhi ke fuaʻa e faʻahinga. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu, ko ʻetau ngāue fakamisinale, ʻetau misinale laumālie. ʻOku fakafō ʻe he ʻOtua e fakamoʻui hono kakai ʻIsileli, koeʻuhi, ʻi heʻene taumuʻa ke fakamoʻui kitautolu kae fuaʻa ʻIsileli. Pea ʻe ʻi ai te nau tafoki. ʻEtau ʻevangeliō mo ʻetau misinale laumālie, fakafou he malanga ki he folofola ʻa Kalaisi, he ʻoku tupu ʻa e tui mei he fanongo. ʻOku fakamāʻopoʻopo leva ē. ʻOku fakamatala ʻe Loma vahe 9 ki he 11 ki he aoniu ʻa e ʻOtua mo ʻene ʻaloʻofa, ʻene faitotonu mo ʻene kātaki fuoholoa, pea mo ʻene tauhi lea, ʻa ʻene fakaofo hono ngaahi ʻalunga mo ʻene ngaahi founga. ʻOku taʻemaʻusia hotau ʻatamai, hono kotoa ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Hangē pē ko e fakaʻosi ʻaki ʻe Paula ʻene punou hifo ʻo lotu. Pea ʻene fakalāngilangiʻi e ʻOtua. Pehē foki mo kitautolu, ʻo ka ʻosi ʻetau fakamatala e kosipeli, ke tau punou hifo ʻo fakafetaʻi ʻetau. Ko e taumuʻa ʻo e lotu fakafi. Ko e lotu hū, mo punou. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi. ʻOku mau fakafetaʻi he poto mo e māfimafi, mo e ngaahi faituʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Tau mamaʻo pea tau mahaku lea mei. Fakafetaʻi. Pea fai homau fakamoʻui, tā ko e konga ia hoʻo ngāue ke fakamoʻui ʻa ʻIsileli. Ke ʻai te ke fakakakato hoʻo palōmesi ki ʻIsileli, te ke ʻave ʻenau hia, te ke ʻave ʻemau. Te ke meesi eni kiate kimautolu kae ʻai te ke meesi ki he kakai totonu ʻa ʻIsileli. Koeʻuhi ke fakamoʻui mo kinautolu foki, ke mau tuʻu kotoa he ʻao ʻo e ʻAfiona. ʻO fai e fakamālō ʻa ʻetau mau hiva kotoa ʻaki pē ko homau fakamoʻui. Meiate koe pē ʻi he taloni. Ko e ngaahi meʻa ni Sīsū Kalaisi ko homau fakamoʻui.